Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Митуард нӕ бандӕвта транспорты змӕлынадыл. Фӕндагон службӕтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Медиктӕ сидынц, цӕмӕй грипп ӕмӕ ОРВИ-йы симптомтӕ кӕмӕн фӕзыной, уыдон ӕвӕстиатӕй бахатой дохтырты ӕххуысмӕ. Нӕ репортаж республикӕйы эпидемиологон уавӕрыл. Алулайы сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын. Хӕстӕг рӕстӕджы эфиры рацӕудзӕн ноггонд форматы. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Транскамы фӕндаг гом у алыхуызон автотранспортӕн. Ведомствӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй фӕндагон службӕтӕ сӕ хъус дарынц уавӕрмӕ. Кӕд цӕгатырдыгӕй ӕмӕ хуссары фарсы дӕр мит уары, уӕддӕр шофыртӕн цӕлхдуртӕ нӕй. Циклон, который пришел на территорию Южной Осетии со стороны Российской Федерации, принес снегопады и вызвал затруднения, конечно, с автодорожным сообщением, в первую очередь с Российской Федерацией. Но на данный момент Транскавказская автомагистраль функционирует в штатном режиме. Дорожные службы проводят расчистку дороги. Были затруднения именно для тех автовладельцев, которые передвигались на летних шинах. В связи с чем я опять призываю, это уже который раз, что поменяйте летнюю резину на зимнюю, и тогда никаких проблем не будет. На северо-остинском участке дорога тоже расчищена. На данный момент снегопад прекращается, и по прогнозу он прекратится, и снег, наверное, в ближайшие дни больше не будет, и поэтому затруднений с Транскамом у нас, я надеюсь, не возникнет. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн фӕндагон службӕтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Транскамы фӕндаг митӕй сыгъдӕг кӕнынц ӕппынӕдзухӕй. Митуард нӕ бандӕвта республикӕйы фӕндӕгты уавӕрыл. Фӕндӕгтӕ сыгъдӕггонд ӕрцыдысты ӕмӕ сыл транспорт цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы фӕндагон службӕтӕ сӕ куыст кӕнынц фӕтыхджындӕргондӕй. Транскавказы автомагистралыл транспорт ӕдасӕй цӕуыны нысанӕн фӕндагон службӕтӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц Уӕллаг Ручъы хъӕуы. Фӕндаг митӕй сыгъдӕг кӕнынц иудадзыг ӕмӕ майлойы рӕстӕджы калынц сӕрмагонд реагенттӕ дӕр, цӕмӕй ма сӕла. Дежурствотӕ сарӕзтам ӕмӕ постоянный кусӕм. Соответственно, мит куы руарын байдайа, иннӕ сменӕты дӕр рахизын кӕнӕм, иуджы цӕмӕй ма фӕтыхсой адӕм. Куыд нӕ бон, афтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй иу сахат дӕр фӕндагӕн ӕркаст нӕу. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы генералон директор Гӕбӕраты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фӕндаджы службӕтӕ сӕхи зымӕгмӕ бацӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Фӕсауӕрц сӕм ис реагенттӕ, фӕлӕ сӕрмагонд мидсыгъдӕггӕнӕн техникӕйы хъуагдзинад ӕндавы куыст ӕмбӕлон ӕгъдауӕй бакӕныныл. Кӕмдӕрты джихъегогӕн вӕймбойдӕст у, не успевают хемӕ стыр дӕр фӕндӕгтӕ сты, кӕмдӕр рацӕлын байдо, фӕлӕ уырдӕм дӕр сахат, дыууӕ сахат фӕ, цалдӕр сахат фӕстӕ стӕсӕм байдам. Знауырырдӕм дӕр калӕм, хафӕм мит, Ленингурмӕ дӕр, Зарырдӕм дӕр. Мӕ Къуайсайы фӕндагмӕ куыд успеват кӕнӕм, афтӕ постоянно куы ссӕуы. Хӕрзарӕзтады управленийы рдыгӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы горӕты уӕнгтӕ тротуартӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕн бынӕтты уавӕрмӕ дӕр. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕртӕ азмӕ паддзахад Аланийы арӕзт ӕрцӕудзӕн 44 объекты. Уыдон нымӕцы фӕндӕгтӕ ӕмӕ цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтӕдтӕ, афтӕ ма дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕудзысты Цхинвалы уынгтӕ. Ног азӕй куыст райдайдзӕн 2023-ӕм 2005 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты ног инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Ацӕугӕ азты инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд 95 процентӕй. Ног ӕртӕазон инвестицион программӕ сфидар кодта ӕхсӕнхицауадон къамис. Хаст ӕм ӕрцыд 46 мадзалы ӕмӕ 44 объекты арӕзтад. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн 80 объекты, афтӕ ма куыст цӕудзӕн 2012-ӕм азы йӕ арӕзтад кӕмӕн нӕ фӕцис, ахӕм фондз объекты арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ бакӕнын дӕр. Это автодорога Эрцо-Синагур, реконструкция автодороги Эрцо-Синагур. Это строительство мостового перехода по улице 13 Коммунаров. Это строительство детского лагеря в Джавском районе, в поселке Мзигум. Это строительство многоквартирного жилого дома. по улице Остинская, 207, корпус 3 и строительство 18-квартирного жилого дома в поселке Знаур. Ацӕугӕ азы кӕронмӕ арӕзт чи нӕ фӕцис, уыцы объекттыл куыстытӕм ӕрӕвналдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Ног объектты фӕдыл та бафыст ӕрцыд бадзырдтӕ ӕмӕ куыстытӕ райдайдзысты проектон-сметон документаци бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ. Это новые объекты строительства, это 9 улиц города Цхинвал, по которым должна быть проведена полная реконструкция инженерных сетей и должно быть проведено благоустройство этих улиц. Также в текущем году мы планируем начать работы по реконструкции водозаборных сооружений водобора, водовода Эдис-Цхинвал. Планируем начать строительство детского сада в микрорайоне Царс. Планируем начать строительство многоквартирного жилого дома по улице Исака, 32. И планируем провести мероприятие по установке приборов учета электроэнергии. Аразджытӕ фӕнд кӕнынц ацы объекты фӕдыл экспертизӕты бӕрӕггӕнӕнтӕ марты мӕй кӕронмӕ райсын ӕмӕ ног объекты арӕзтадмӕ ӕрӕвналын. Мы планируем программу 2023 года реализовать, ну, с определенным опережением. То есть это не в декабре месяце, это будет, наверное, будем планировать, наверное, октябрь, начало ноября. Вот так мы планируем эту программу реализовать. Я думаю, что это у нас получится. Фӕлӕ ног инвестицион программӕйы иууыл егъаудӕр объект уӕддӕр у Едыс-Цхинвалмӕ донуадзӕн сцалцӕг кӕнын. Реализация этого мероприятия, она позволит нам значительно улучшить поступление чистой питьевой воды в город Цхинвал, в Джавский район и в прилегающие районы. При условии успешной реализации этой программы мы еще планируем построить водовод до села Хетагурова, это уже от наших резервуаров, которые в Дубовой роще находятся, и таким образом решить проблему снабжения питьевой водой из сел Танука, Табет, Хетагурова, где вот это, она давно, эта проблема ощущается. Ног инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд Мӕскуыйаг микрорайоны Дмитрий Медведев ӕмӕ Владимир Путины уынгтӕ, афтӕ ма Кавказы, Бушы, Юрий Гагарины, Икъаты Владимиры, Мичурины, Козаты Раздены ӕмӕ ма Сталины уынджы фӕзилӕны дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Биазырты Стелла, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ногазон улӕфтыты рӕстӕджы фӕфылдӕр грипп ӕмӕ респираторон вирустӕй рынчынты нымӕц. Уымӕ гӕсгӕ медиктӕ хатынц, цӕмӕй ацы инфекциты симптомтӕ кӕмӕ фӕзына, уыдон бахатой дохтырты ӕххуысмӕ. Республикӕйы эпидемиологон уавӕры тыххӕй у нӕ радон репортаж. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион ӕмӕ дыккӕгӕм терапевтон хайӕдты 14 рынчын ис рӕвджыты пневмониимӕ. Сӕ уавӕр кӕй фӕкарздӕр, уымӕ гӕсгӕ дзы ӕнцойбонты амард дыууӕ пациенты. Очень большое количество принимала наша дежурная бригада в этот период. И на сегодняшнее утро по докладам дежурной смены у нас 12 пневмоний госпитализировано во вторую терапию и 2 пневмонии у нас в инфекционном отделении. Всего в инфекционном отделении шестеро пациентов, трое из них дети с ОРВИ и один взрослый тоже с ОРВИ, и, как я уже сказала, двое пациентов с пневмонией. Большинство этих пациентов, шестеро, это тяжелая пневмония. И, к сожалению, у нас умерло два пациента 70 лет и 51 года от осложнений двусторонней пневмонии. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директоры хӕдивӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, хъыгагӕн, республикӕйы нӕй ног хуыз коронавирусы инфекцийы диагностикӕйы лаборатори. Верификация возбудителя этого гриппа, сейчас который у нас в республике, не имеем мы пока возможности, а могут только в частных лабораториях, которые, по моим сведениям, тоже не работали эти выходные. Сегодня они тоже вышли на работу, и, скорее всего, мы будем иметь возможность определять хотя бы в частных лабораториях. А пока мы лечим клинически все пневмонии. Пациент Индира банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы медицинон кусджытӕ хосты цухдзинадӕй нӕ тыхсынц. В достаточном количестве у нас и антибиотики широкого спектра действия, жаропонижающие, и все растворы, которые необходимы для лечения тяжелых форм пневмонии. Пациент Индира ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы фӕфылдӕр медицинон кусджытӕ ӕмӕ радгӕс дохтыртӕй чи фӕрынчын, уыдон нымӕц. Ацы хъуыддаг баст у медперсонал ӕппынӕдзухӕй рынчынтимӕ кӕй ӕмбӕлы, ууыл. Хочу сказать, что наши сотрудники тоже заболели, некоторые из них и во время праздничных, когда они дежурили. У нас была взаимозаменяемость. И все абсолютно пациенты не остались без внимания, без медицинского контроля. Вот. И хочу даже выразить благодарность своим докторам, которые без напоминаний, лечащие доктора, приходили с 1 по 8, смотрели своих пациентов, помогали дежурной бригаде. Дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, зӕгъгӕ, грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекциты фыццаг симптомтӕ фӕзынгӕ ӕвӕстиатӕй бахатын хъӕуы поликлиникон хайадмӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Усаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Нӕ чысыл телекӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хорз лӕвар. Алӕвӕрд Алулай эфиры рацӕудзӕн ног форматы. Цӕмӕй алӕвӕрдӕн хиирхӕфсӕн ӕмӕ ахуырадон миниуӕг уа, уый тыххӕй куыст цыд лӕмбынӕгӕй. Ныридӕгӕн сценаритӕ фыст ис ӕртӕ алӕвӕрдӕн. Кӕд алӕвӕрды автортӕ сусӕг кӕнынц сӕ фӕндтӕ, уӕддӕр нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла алӕвӕрды тыххӕй базыдта бирӕ информаци. Сывӕллӕттӕн Алулай ноггондӕй эфиры цӕуын райдайдзӕн тагъд рӕстӕджы. Алӕвӕрдыл кусынц зындгонд режиссертӕ, сценаристтӕ ӕмӕ артисттӕ. Паддзахадон телерадиокомпани ӕмӕ Паддзахадон драмон театры сфӕлдыстадон къордтӕ лыстӕггай ахъуыды кодтой, цӕмӕй бабуц кӕной чысыл телекӕсджыты. Рӕстӕг домы ацы хъуыддагмӕ нырыккон цӕстӕнгасӕй акӕсын. Уымӕ гӕсгӕ командӕйы сӕйраг нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн алӕвӕрд Алулай уа цымыдисон. Мӕ фӕнды осы проекты мидӕг, цӕмӕй мах нӕ чысыл хуртӕн саразӕм ӕхцондзинад, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр ирон ӕвзагы ис ныхӕстӕ, кӕдон мах нӕ зонӕм нӕхӕдӕг дӕр, зӕрджынӕн загъта, уыдон дӕр цӕмӕй фӕлхат кӕнӕм ӕмӕ сӕ журӕм, ӕмӕ нӕ гыццыл сабитӕ дӕр цӕмӕй иронау пайдайы журӕм. Мӕ ацы проект баст у махӕн нӕ артисттимӕ, кӕдон хайад исдзысты, уыдон уыдысты куыд афтӕ хъӕды сырды хуызты уыдысты, уыдысты тӕрхъустӕ, руварстӕ, арстӕ, кӕдон сывӕллӕттимӕ архайдзысты мӕ журджысты. Мӕ афтӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыди тынг цымыдисон. Уымӕн мӕ проект дыууӕрдӕм дӕр уыди пайда, куыд театрӕн, афтӕ уыди телевиденийӕн пайда, ӕмӕ ма ӕппӕты фылдӕр ӕхцондзинад, ӕппӕты фылдӕр пайда та уыди нӕ гыццыл хуртӕн. Телеалӕвӕрдӕн сценари ныффыста фыссӕг Остъаты Алан. Йӕ фӕстаг куыст у аргъау Ӕдылыбег ӕмӕ Зӕнджынбег. Уымӕ гӕсгӕ Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыд спектакль дӕр. Ногхуыз алӕвӕрды райхъуысдзӕн зындгонд зарӕг Алулай дӕр. Алӕвӕрды музыкалон редактор у Саппиаты Зӕлинӕ. Ӕз сабитимӕ архайын тынг уарзын. Бирӕ проекттӕ мын уыди Хуссар Ирыстоны театры дӕр, ӕнӕуи дӕр республикӕйы сабитӕн фыццаг июнь, кӕннод та Ног азмӕ цы мадзӕлттӕ, иуылдӕр уым дӕр афтӕ иу бакуыстон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр мӕ фӕндыди ныффыссын сабитӕн альбом, мӕ ис дуне курдиатджын поэттӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр. Мӕ уыдон ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ равзӕрстон мӕхицӕн программӕ ӕмӕ мӕ уыдоныл архайын, фыссын сын музыкӕ. Ныр мын фысти иу 15 музыкӕйы. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы музыкӕтӕн ссарӕм курдиатджын сабитӕ мӕ сӕ ацы проекты мӕйӕ-мӕймӕ кӕйдӕр-иу равдисӕм. Алӕвӕрды амонӕджы хуызы ӕрвылӕхсӕв дӕр сывӕллӕттимӕ эфиры ӕмбӕлдзӕн ацы азы сӕйраг символ тӕрхъус. Уый ӕххӕст кӕндзӕн Паддзахадон драмон театры ӕвзонг курдиатджын актер Уалыты Георги. Алӕвӕрды амонӕг кӕд иу ӕмӕ дыууӕ бон нӕ репетици кӕны, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ тыхсы. Зӕгъгӕ, сценӕмӕкӕсджыты раз архайын сахуыр дӕн, фӕлӕ телекамерӕты раз нырма тыхсын. Уӕлдайдӕр та ӕз хӕсджын дӕн, цӕмӕй фӕцӕуын чысылдӕр телекӕсджыты зӕрдӕмӕ, зӕгъы Георги. Очень приятно. Во-первых, я хочу сказать спасибо, что мне доверили такую роль, роль ведущего. Еще, если честно, сейчас такое волнение перед началом всего этого. Но у меня хорошее предчувствие, и я очень жду этого, если честно. Мне очень приятно. Сделали вчера наброски, сегодня это все уже сделали. И получилось намного лучше, чем мы ожидали. Очень круто. Алӕвӕрды хайад исдзысты паддзахадон драмон театры ӕндӕр артисттӕ дӕр, уымӕй уӕлдай ма хайадисджытӕ суыдзысты сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн мультфильмтӕ равзарыны фарсмӕ. Кӕд бирӕ алыхуызон мультфильмтӕ ис, уӕддӕр сӕ алкӕцы ахъаз нӕ кӕны сывӕллоны раст размӕцыдӕн. Бирӕтӕ сӕ раст ӕвдыст нӕ цӕуынц бинонты ахастытӕ ӕмӕ цардуагон хъӕздыгдзинӕдтӕ. Иуӕй-иу хатт ныййарджытӕн сӕхицӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы мультфильмтӕй алкӕцы. Уымӕ гӕсгӕ проекты автортӕ ацы фарстмӕ здахынц сӕрмагонд хъусдард. Алӕвӕрд Алола иссӕудзӕн театры, уый тыххӕй ам рахицӕнгонд ӕрцыд сӕрмагонд бынат. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы алцыппӕт дӕр съемкӕтӕм бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Техникон кусджытӕ бацӕттӕ кодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг декорацитӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ алӕвӕрды сӕйраг хъусдард здӕхт кӕй цӕудзӕн ирон ӕвзаг ахуыр ӕмӕ парахат кӕнынмӕ. Алӕвӕрдӕн уыдзӕн ӕрмӕст хиирхӕфсӕн нӕ, фӕлӕ ма зонадон нысаниуӕг дӕр. Алӕвӕрд Алулайы фӕрцы сывӕллӕтты цайдагъ кӕндзысты ирон ӕвзаг ахуыр кӕныныл. Ацы хъуыддаджы проекты автортӕн баххуыс кӕндзӕн сӕрмагонд программӕ Малусӕг, йӕ автор у профессор Битарты Зоя. Ez ацы программа ахастон ыстӕсӕм азы, 2010 азы Мӕскуымӕ конференцимӕ социолингвистикӕйӕ ӕмӕ бауырнӕд хӕуый, ӕмӕ мӕнӕ ацы энциклопедитӕ чи сты, хӕуыдон куы федтой, уӕд дисы бахаудысты, зӕгъгӕ, фыццаг у иууыл чысылтӕн 4 азмӕ, ӕмӕ иннӕ та у суанг 10 азмӕ дӕлӕ энциклопеди сывӕллӕттӕн. Уый у 10 азмӕ, цыппарӕй 10 азмӕ, мӕ фыццаг та у 4 азмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам цы ӕрмӕг ис, уыцы ӕрмӕгыл сӕрысонгӕй ныййарӕг цы хъуамӕ сараза, хъуамӕ бацамона сывӕллонӕн йӕ цӕстытӕ, сывӕллонӕн йӕ фындз, йӕ ком, йӕ былтӕ, йӕ хъустӕ, йӕ цӕсгом, йӕ сӕр ӕнӕхъӕнӕй, йӕ къӕхтӕ, йӕ къухтӕм афтӕ дарддӕр. Боны фӕстагмӕ чингуыты мидӕг сты гуыбын, мӕнӕ хӕуи гуыбын у, зӕгъгӕ, мӕнӕ уый та дӕ къах у, мӕнӕ мӕ сафтӕмӕ бары уый ныййарӕг сӕ бары цӕрӕгойты къӕхтимӕ. Ирон адӕм, ирон дзырды ад хъуамӕ базоной кӕцӕй телеуынынадӕй ӕмӕ хъуамӕ базоной театрӕй. Мӕ уым та хъуыддаг афтӕ фидарӕвӕрд хъуамӕ уа ӕвзаджы хъуыддаг нӕ, ӕмӕ сын рӕдыд нӕ, фӕлӕ барын ницы хъӕуы бынтондӕр. Уый мӕ фидар хъуыды у мӕнӕн. Иугӕр раст ныхас хӕссы ӕмӕ раст хъуыды хӕссы ӕмӕ раст дзырд хӕссы, уӕд бар никӕмӕн и. Ӕмӕ ирон алӕвӕрдты хъуамӕ уа сыгъдӕг ирон дзырд. Сывӕллӕттӕн алӕвӕрд фыццаг хатт эфиры куы рацыд, уӕд йӕ номхуынд Аргъӕутты дзӕкъул. Уӕдӕй фӕстӕмӕ алӕвӕрдмӕ хаст цыд ивындзинӕдтӕ, ивтой йӕ сценаристтӕ, амонджытӕ ӕмӕ персонажтӕ. Сӕ фыццӕгтӕ уыдысты, ӕз куыд хъуыды кӕнын, афтӕ Чабиты Рустик зынгӕ ирон актер уыдис. Мӕ сывӕллӕтты фӕхуыдта хӕдзармӕ, йӕ хӕдзар уыдис мӕнӕ Сталины уынгыл. Хӕдзармӕ сӕ фӕхуыдта, ирон дарӕс-иу скодта, сывӕллӕтты алыварс ӕрбадын кодта. Ми сын аргъау кодта, стӕй куы мультфильм уыди, куы та-иу нӕ афтӕ аргъау сарӕзтам нӕхӕдӕг, афтӕ кадртӕ фӕрсы, мӕ хъӕлӕс сывӕрдта, мӕ уый саргъау ӕвдыста. Ӕвдыста Гӕбӕраты Давид, Куыдӕриддӕр Донара, афтӕ бирӕ азтӕ ис аргъау уагъта. Йӕ амонӕг уыдис Зӕгъойты Ростик. Ростик сӕг афтӕ бындурӕй сывӕллӕттимӕ куы нымбӕлди, афтӕ куыста, фӕлӕ стӕй уый дӕр хъыгагӕн афтӕ рацыдис, мӕ сывӕллӕттимӕ контакт не ссардта. Мӕ сывӕллӕттӕй фӕхицӕн кодта, фыццаг сывӕллӕттимӕ уыди, фӕлӕ семӕ иудзинад не ссардта. Ссӕуы мӕнӕ Гинумӕ дзыгы фӕзындысты уӕдмӕ. Стефан фӕзындысты дыууӕ фӕлгондзы семӕ разындис амонӕг ӕндӕр мӕндӕр рӕстӕджы. Алӕвӕрд пайда уыдзӕн чысыл телекӕсджытӕн. Алы алӕвӕрды дӕр сывӕллӕттӕн дзурдзысты ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ дзы ӕнӕмӕнгӕй уыдзӕн ахуырадон сюжеттӕ дӕр. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ командӕйы уӕнгтӕ нӕ раргом кодтой, фӕлӕ ныфс бавӕрдтой алӕвӕрд Алулайы ног хуыз ӕнӕмӕнгӕй дӕр кӕй фӕцӕудзӕн сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Кумаритаты Фатима, информацион рауагъд абон. Кафтӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» йӕ фӕзындӕй фӕстӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвдисы ирон кафты аивдзинад. Ансамблы скондмӕ бахауын кӕддӕриддӕр уыдзӕн, уырдӕм исынц ӕрмӕстдӕр иуыл хуыздӕр кафджыты. Се хсӕн ис нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар, уый ӕрӕджы банысан кодта йӕ юбилей дӕр. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы скондмӕ Плиты Еленӕ бацыд 1930 азы ӕмӕ дзы фӕкуыста 25 азы дӕргъы. Ӕвдӕм ноябры банысан кодта йӕ райгуырды 85 азы юбилей. Фӕлӕ рӕхснаг ӕмӕ хуызджын сылгоймагмӕ бакӕсгӕ йын уал азы нӕ ратдзынӕ. Адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма сценӕйыл йӕ уарзон номертӕй сӕ иу сыххӕст кодта ӕмӕ ӕрбадт, цӕмӕй ӕрулӕфа. Боржомы районы Гудзареты хъӕуккаг чысыл чызг фыццаг хатт йӕ курдиатӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕ барухс кодта 1950 азы горӕт Боржомы цы ӕппӕтдунеон фестиваль цыд, уым. Ахъуыды-ма кӕ, Гудзареттаг хӕххон сывӕллӕттӕ мӕ уырдӕм ацыдысты. Ӕмӕ скафыдтӕн 40 ӕфсымӕрмӕ иу хойы кафт. Простинайы ӕртӕгӕй дӕлӕмӕ простинайы къаба бахуыдтон. Мӕ дойрон ӕфсымӕр, мӕ фыдыфсымӕр усӕн уыди мӕнӕ турк сишолитӕ сӕ хуыдтой хауджын хауи, мӕ хаудон мидӕг акафыдтӕн. И заняла первое место. Уый фӕстӕ Еленӕйы ахуыр кӕнынмӕ фӕхуыдтой Тбилисы хореографион скъоламӕ, фӕлӕ йӕ уырдӕм ауадзыныл бинонтӕ не сразы сты. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ Еленӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ. Уӕды рӕстӕджы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны нысан кодтой педагогон институты сырӕзтыл 30 азы сыххӕст юбилей. Плиты Еленӕ уӕд сыххӕст кодта нӕлгоймаджы кафт. Ау кафта лӕппутимӕ джигитовка къахфындзтыл сӕрдзуг хъомылыди урс йедимӕ хъуынджын худимӕ. Ӕмӕ стӕй уже хӕви куы федта Георгий Сардионович нӕ Бутазаны хистӕр ӕфсымӕр нӕ худруг уый уыди. Ӕмӕ ӕрвитын байдыдта Аронмӕ дзуры, мӕ дядямӕ Аронӕн дзуры, стӕй мӕхимӕ фӕдзырдта, мӕ чызг, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, уӕд рацӕудзынӕн. Ну, короче, уговорили меня. Чызджы арӕхстдзинад фӕхатыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Георгий. Елена 12 азы уыд кафджыты сконды ӕмӕ уый фӕстӕ та ансамблы хоры сконды. Уже рохстан хурмӕ, хур тоже Онисим мӕрдты Гӕздӕнтов ӕфсымӕрыл зарӕг ныффыста, нӕ моды зарӕг. Мӕхӕуи зарыдтӕн, это было вообще. И была Киевская весна, уырдӕм ацыдыстӕм ӕмӕ мын дебют хиуӕд уыди. Елена ныр дӕр ӕрымысы, кӕимӕ кафыд, уыцы зындгонд кафджыты. Цхуырбаты Вадик Кондагонимӕ кафыдтӕн. Иу кафт Хазби Гоголев мӕрдты рухсагатмӕ балетмейстеры хӕуимӕ дӕр акафыдтӕн. Вот это чеченский Салагаев Казбек. Нӕуӕдзӕм азты Симды коллективӕн бантыст Швейцарийы фестивалы хайад райсын. Уым дӕр сын уыд стыр ӕнтыстытӕ. Швейцарияйы уыдыстӕм как раз 90 еттӕй ахизын кодтой цхуыны гуырдзыам нӕ уыдысты. Мӕ даже нӕ тырыса дӕр нын ножи ефтам. Мӕрдты рухсагад быбышке хуыдтам Бекоева Вера, наша хойме, отличная эта женщина была. Ӕмӕ ныццыдыстӕм Швейцаримӕ дӕ хӕдзарыл ӕмӕ уже куы загътой, что хафт-хафтӕн там объявили, что там война, иуырдӕм иннӕ. Мӕ нын сӕхӕдӕг сӕхӕдӕг ын ахуыдтой тырыса, ахъуыды ма кӕ. Плиты Еленӕйы адӕм зонынц рӕсугъд сылгоймагӕй. Йемӕ чи куыста, уыдон та йӕ хъуыды кӕнынц фӕлмӕн ӕмӕ ӕфсармджынӕй. Лейлаимӕ базонгӕ дӕн ӕз Симды. Ӕз куы бахсыдтӕн, уӕд танцевальный группӕмӕ уже Лейла уӕлӕмӕ хурмӕ схызти, кафгӕ нал кодта. Фӕлӕ йӕ куыд зонын, афтӕ ӕ хуыйны танцевальный группӕ дӕр ын уыдис ӕнтыстытӕ. Цыдӕр солотӕ-иу кафыдис, рӕсугъд фидыдта тынг. Стӕй хурмӕ ссыди мӕ уым та уыди хъӕргӕнӕг солисткӕ. Ӕмӕ Лейлайыл-иу куы фембӕлӕм мӕнӕ хӕрын дӕр нӕй, уӕд мӕнӕ куыд дӕ маддыл шин кӕнай, афтӕ мыл бошин кӕнын байдауы. Елена ныры онг дӕр уыдонӕй бирӕтимӕ цӕры хӕларӕй, у сын ӕввахс ӕмгар. Куы рбацыдтӕн Симдмӕ, уӕд мыл цыди иумӕ 20 аз. Мӕ симд ахӕм ӕгъдау уыди, мӕ взонг кафӕг-иу куы рбацыди, уӕд-иу гастролты-иу цӕрын кодтой хистӕр адӕймагимӕ. Мӕ мӕн бацӕрын кодтой Лейлаимӕ. Дыгай мӕйтӕ, ӕртыгай мӕйтӕ нын уыди гастролтӕ, ӕмӕ мӕ цӕрын кодтой Лейлаимӕ. Алчи мын симдымӕ дыккаг мад хуыдта. Абоны онг дӕр Лейла уарзы цард, абоны онг дӕр Лейла у артист. Плиты Елена у дыууӕ хъӕбулы мад, ис ын хъӕбулы хъӕбул дӕр. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы цы рӕстӕг фӕкуыста, уыдон сты йӕ царды иууыл ирддӕр мысинӕгтӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 8. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 6. Рауардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.